23番線の電車は8時55分発のぞみ63号広島行きです。次の停車駅は新横浜です。The train at track number 23 is Nozomi 63 bound for Hiroshima via Kyoto. The next stop is Shin-Yokohama. Yes, no. From track number 23, Nozomi bound for Hiroshima is now departing. Please stand clear of the closing doors. 離れてください。お見送りのお客様、タップから離れてください。発車時間です。安全よし。途中、新横浜、名古屋、京都に止まります。Nozomi 3 जल्दी चाइना bound for मैंने पूरा वीडियो Osaka via Kyoto. Arriving at track number 24, please stay behind the yellow line. Non-reserved seats are available in carriage number 1 through 3. 6号車と15号車、16号車です。この電車は各駅に止まります。Kodama 711 bound for Shin Osaka is arriving at track number 24. Please stay behind the yellow line. Non-reserved seats are available in cars number 1 through 6 and 15 and 16. 24番線ご注意ください。安全柵から離れてお待ちください。Please stay behind the yellow line. For your safety, please stay back. Arriving train is Kodama 711 bound for Shin Osaka. 到着の列車は大宮駅に停まります。こだま711号新大阪駅です。自由席前よりは1号車から6号車までと、後ろより15号車と16号車です。列車が完全に止まるまで黄色い点字ブロックの内側でお待ちください。